Y atención, aquí en Culiacán un anuncio de Japac porque debido a la sustitución de tubería del subcolector de aguas negras de 12 pulgadas va a ser necesario cerrar, dice, la circulación en el cruce del Boulevard Enrique Cabrera y Diamante hasta República de Honduras en el sector Humaya el día de mañana viernes. Los trabajos se van a desarrollar desde las 6 de la mañana. Se le pide a los automovilistas tomar vías alternas. La obra es necesaria y urgente, dice el comunicado de Japac, para evitar el derrame de aguas negras en la zona del mercado Humaya. Entonces, el día de mañana cerrada la circulación por el cruce del Boulevard Enrique Cabrera y Diamante hasta República de Honduras.